Hallelujah. Thithayo uthatha usuya Nkosibani igama abaleke ukuthi lisindisiwe. Nami ndaya amkela inkosi njengomsindisi. Ekhaya Simon Freya kulale kuthiwa kusemandleni. Hallelujah. Ngithathe lithuba nami ngibulele utata. Xa ithi namhlanje manje ndize ndive inkosi ba ngithume intoni na. Hallelujah. Ngisemsebenzini kodwa ndiyathanda ukuba ndimane ndibala ndityhile iBhayibhile ngoba ngipha emsebenzini siwakhona njengangoku. Hallelujah. Bazalwane izinto ezisalifumana kwiYohana chapter 1. Hallelujah. Salifumana kwiYohana chapter 1. Hallelujah. Phezu komhlaba phansi kwamafu ebukhosini akhe nibheke sesilithe sithandazela imvuselelo enkuniyeza phezu komhlaba phansi kwamafu ebukhosini yabakhe sesilithe sithandazela verse 1 kunesihloko ulizwi waba ngumuntu. Verse 1 ekuqaleni kungekadalwa wayeselekho ulizwi. Ulizwi lo waye kunye noThixo naye ngokwakhe enguThixo. Hallelujah. Sibulele indaba lezwi lethu ngale khona yaseKristu Inkosi yethu. Hallelujah. Siyabulela bazalwane uThixo uzanipha amandla ithethe intando yakhe. Hallelujah. Ekuqaleni kungekadalwa. Hallelujah. Wayeselekho ulizwi. Hallelujah. Siyazi bazalwane abanye abantu banombuzo ukuthi kanye kuze kube kuhlabathi kwenze kanjani. Hallelujah. Lithi lizwi ekuqaleni kungekadalwa wayeselekho ulizwi. Hallelujah. Ulizwi lo waye kunye noThixo. Hallelujah. Naye ngokwakhe enguThixo. Hallelujah. uYesu Kristu bazalwane wayeselekho umhlaba ungekadalwa. Hallelujah. Waye kunye noThixo enguThixo yena buqu. Hallelujah. Ekuqaleni kungekadalwa wayeselekho ulizwi. Ulizwi lo waye kunye noThixo naye ngokwakhe enguThixo. Hallelujah. Yena waye kunye noThixo kwasekuqalekeni. Hallelujah. Izinto zonke zadalwa ngaye. Ngaphandle kwakhe akubanga khonto idaliweyo. Inkosi ma. Hallelujah. Hallelujah. Ekuqalekeni kuthiwa kwadalwa kungekadalwa. Hallelujah. Wayeselekho ulizwi. Hallelujah. Ulizwi lo waye kunye noThixo. Hallelujah. Naye ngokwakhe enguThixo. Yena waye kunye noThixo kwasekuqalekeni. uYesu Kristu bazalwane umhlaba ungekadalwa wayesele khona kunye noThixo enguThixo naye enguThixo yena buqu. Hallelujah.
izinto zonke zadalwa ngaye, ngaphandle kwakhe akubanga khonto idaliweyo. Haleluya. Zonke izinto ezisemhlabeni, haleluya, zadalwa ngaye uYesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Yaba nobomi, zadalwa ngaye, indalo yonke nayo yadalwa ngayo Yesu Kristu. Ithi ekuqalekeni uLizwi wayekhona. Haleluya. Wayekunye noThixo, enguThixo naye. Izinto zonke ezadalwa, haleluya, zadalwa ngaye. Siyabulela. Cela uqhubeleke mama. Indalo yonke yaba nobomi ngaye, baza obo bomi baba lukhanyiso eluntwini. Inkosi mama. Indalo yonke, haleluya, yaba nobomi ngaye, baza obo bomi baba lukhanyiso eluntwini. Haleluya. Indalo yonke eyayise bangakadalwa abantu bazalwane ngaphambili, kodwa uYesu wasele khona. Zonke izinto ezadalwa zidalwe ngaye, ekwakunye noThixo, enguThixo naye. Haleluya. Nobomi badalwa ngaye, zonke izinto zadalwa ngaye. Haleluya. Ngicela uphindile mama. Indalo yonke yaba nobomi ngaye. Nkosi mama. Indalo yonke yaba nobomi ngaye, baza obo bomi baba lukhanyiso oluntwini. Indalo yonke yaba nobomi ngoYesu Kristu, baze obo bomi baba lukhanyiso eluntwini. Ngithetha ukuthi abantu bekumnyama nje, olukhanyiso olu luboyisile ubumnyama. Abantu bekhona kodwa bengazi into ngokukhanyisela. Ngicela ufunde mama. Olukhanyiso lukhanya ebumnyameni, kwaye ubumnyama abuzange bukoyise ukukhanya kwalo. Olukhanyiso lukhanya ebumnyameni. Haleluya. Olukhanyiso lukwaze noYesu, elukhanya ebumnyameni, eliboyisileyo ubumnyama. Haleluya. Yito leyo abantu ngendalo yonke ebezingayazi, kodwa uYesu behlele khona. Ekunye noThixo, enguThixo ngokwakhe. Haleluya. Verse 6. uThixo wathuma mntu uthile ogama linguYohane. Haleluya. uThixo bazalwane uthume umuntu othile onguYohane. Haleluya. Yena weza kungqina engqinela ukukhanya. uYohane uthunywe nguThixo ezokungqina, ezongqinela ukukhanya okukhoyo okukho ngoYesu. Haleluya. Ukuze bonke bakholwe ngenxa yobungqina bakhe. Ukuze bonke bakholwe ngenxa yobungqina bakhe. Haleluya. uThixo wathuma umuntu uthile. uThixo uthume uYohane. Haleluya. Yena waza kungqina engqinela ukukhanya okunguYesu. Haleluya. Weza kungqina engqinela ukukhanya okunguYesu, ukuze bonke bakholwe ngenxa yobungqina obuthethwa nguYohane. Haleluya. Yena uYohane ngokwakhe wayengelulo ukhanyiso, koko weza kungqina ngalo. Yena uYohane wayengelulo ukhanyiso, wayengelulo ngokwakhe ukhanyiso. Koko wayeze kungqina ngokhanyiso olunguYesu. Haleluya. Xa sisihla sizawuvaka bazalwane uba olukhanyiso azongqina ngalo olunguYesu kwenzakalani na. Haleluya. Lowo ulukhanyiso lonene olukhanyisela wonke umuntu wayesiza ehlabathini. Lowo ulukhanyiso lwenene olukhanyisela wonke umuntu wayesiza ehlabathini. Sikhumbule ke bazalwane ukuthi uLizwi wayesele khona. Haleluya. Ekunye noThixo, enguThixo ngokwakhe, kodwa uThixo apha uzise uYohane ozongqina uLizwi osele khona. Haleluya. Wafika ke yena ehlabathini, kanti nangona ihlabathi labakho ngaye nje,
alimqondanga. Haleluya. Wafika ke ehlabathini bazalwane. Haleluya. uYohane uzongqina. Haleluya. Uzongqina ngolizwi. Ulizwi owayesekhona ngaphambili. Haleluya. Wafika ke yena ehlabathini kanti nangona ihlabathi labakho ngaye nje alimqondanga. Wafika ehlabathini. Haleluya. Nangona ihlabathi wafika ehlabathini nangona ihlabathi likho ngaye nje alimqondanga. uYesu bazalwane ube khona kwakudala ekunye noThixo naye enguThixo. uThixo wazisa umuntu onguYohane. Haleluya. Ukuzongqina. Haleluya. Khona ukuze ungqilwe ngolizwi. Haleluya. Emzisa ehlabathini, ihlabathi elingamqondanga alidalileyo. Haleluya. Weza kwela kowabo aze amawabo akamamkela. Kodwa bonke abamamkelayo bezinikele kuye ngokupheleleyo wabanika igunya lokuba ngabantwana bakaThixo. Haleluya. Elona lizwe elifuna ukugxininisa ke bazalwane onke abalulekile. Kodwa nje befuna siqale sazi ba uze kube khona umhlaba ihlabathi kwenze njani. Haleluya. Kuba uThixo wenze ntoni kwenzeke njani. Sivile ke bazalwane. Haleluya. Kuba ubizo wayesele khona ekunye noThixo enguThixo ngokwakhe. Wazisa umuntu ehlabathini ozongqina ulizwi. Haleluya. Kodwa bonke ababemamkele. Kodwa bonke abamkeleyo bezinikele kuye ngokupheleleyo wabanika igunya lokuba ngabantwana bakaThixo. Ulizwi bazalwane. Haleluya. Uthi bonke abamamkeleyo bezinikele kuye. Haleluya. Ngokupheleleyo wabanika igunya lokuba ngabantwana bakaThixo. Haleluya. Samkele uYesu bazalwane ngokupheleleyo singqina uYesu. uYesu sinike igunya lokuthi singabantwana bakaThixo. Eligunya silinikiweyo nguYesu. Haleluya. Fanele siligcine ngoba lisezibhalweni. Xa uthi usindisiwe umamkela uYesu ngokupheleleyo uyazazi ungumntwana kaThixo. Linikiwe igunya lokuba ndingumntwana kaThixo. Lento uThixo unike yona yokuba ngumntwana wakhe mayingasuki kuwe. uThixo unigunya wathi wavuma wena ukuthi yakwamkela Yesu njengomsindisi ndisindisiwe. Eligunya ulinikiweyo ke ungalisusi kuwe. Haleluya. Ngoba unikwe igunya lokuthi ungumntwana kaThixo. Haleluya. Ndizacela siphinde sichile kwalapha kuYohane. kuYohane chapter 4 Yohane chapter Esichile kuYohane chapter 4. Haleluya. Verse 24. Verse 24. Haleluya. uThixo ungumoya. Abo ke bamnqulayo kufuneka bamnqule ngomoya benyanisekile. Haleluya. Uthi uThixo apha bazalwane. Kodwa bonke abamamkeleyo bezinikele kuye ngokupheleleyo wabanika igunya lokuba ngabantwana bakhe. Haleluya. Ngoba uThixo apha uyavela ku verse 24. uThixo ungumoya. Haleluya. Abo bamnqulayo kufuneka bamnqule ngomoya enyanisekile. Haleluya. Omuntu uzabuza uThixo kanti uThixo ungumoya bazalwane. Xa usomnqula uThixo mnqule unyanisekile. Haleluya. Ungathi uze enkonzweni hayi ndihambisa nje usuku. Hayi. Siyaxelelwa ukuthi uThixo nina uthi nina enibe nobungqina phaya. Ngokupheleleyo uyanicela uba ningabantwana bakaThixo. Kodwa xa selindinqula ngoba kaloku ndingumoya. Uthi ke ngoku kufuneka lindinqule ngokupheleleyo leninyanisekile. Haleluya. Siphinde sijonge sifumane ilizwi kwalapha kuYohane
chapter 4 verse 14 ndifuna ke ngokwenza ukuthi njengoko uYesu echazile ukuthi wayechaziwe ukuba wayekhona ngaphambili ekunye noThixo enguThixo ngokwakhe wazisa umuntu ehlabathini ukuthi azongcina ngaye ulizwi. Ngoku uYesu uThixo uyasixelela ukuthi abandikholelwe ngokupheleleyo bangabantwana bami. Uthi ke ngokuthi kuba ndingumoya kufuneka nindinqule linyanisekile. Haleluya. Apha ke ngoku sizobona amandla awenzayo ulizwi. Haleluya. Apha ku chapter 4 verse doctor sivele siqale ku chapter 12. Siqale chapter 12 Yohana chapter 12. I mean chapter 4 verse 12. So chapter 4 verse 12. Verse 12. Ngaba wena umkhulu na kunokhokho wethu uYakobi owasinika eliqula awayesela kulo ngokwakhe kwakunye nonyana bakhe nempahla yakhe. Waphendula uYesu wathi kuye, bonke abasela kulamanzi baya kubuya banxanwe. Ke yena othe wawasela amanzi endiya kumpha wona mna soze anxanwe naphakade. Amanzi endiya kumnika wona aya kuba ngumthombo ompompoza kuye emnika obona bombungenasiphelo. Haleluya. Haleluya. Ngaba wena umkhulu na kunokhokho wethu uYakobi. Haleluya. Umuntu uzawuxaka ukuba sekuvela le verse ivela ngohlobo. Haleluya. uYesu uyehamba eshumayela abazalwane. Sivile qala wayehlele khona. Waye kunye noThixo enguThixo ngokwakhe. Echilo ukuthi kufanele othe wakholelwa kuye ungumntwana kaThixo ungumntwana wakhe. Haleluya. Ngoku uyasixelela kuba unjani uthi ungumoya. Haleluya. Apha ke ngoku uyasibonisa uba njengoba mina ndinguThixo njena kwenza ntoni. Haleluya. Apha ke uYesu wayehamba eshumayela abazalwane ukuzofikelela kule ndawo kwelizwi useqhuleni. Haleluya. Kuba wahamba wadinwa wahlala eqhuleni. Uhleli kwelaqula kuba ezawusela amanzi. Haleluya. Lo muntu athetha naye kule ndawo uthetha nentombazana. Haleluya. Yiyo ke le embuza lo mbuzo apha ku verse 12. Haleluya. Ethi ngaba wena umkhulu na kunokhokho wethu uYakobi owasinika eliqula awasela kulo ngokwakhe kwakunye lonyana bakhe nempahla yakhe. Haleluya. uYesu waphendula wathi kuye bonke abasela kulamanzi baya kubuya banxana. Haleluya. uYesu uphendula lentombazana uthi bonke abasela kweliqula baya kubuya banxana. Haleluya. Siva ke ngokumsebenzi wakhe uYesu ngokuthe abandingqinelayo bangabantwana bakaThixo. NjengoThixo nje ndingumoya. Kodwa mawundinqula uqinisekile. Sizawuva le verse into ayenzayo xa umnqula uqinisekile apha kweliqula. Haleluya. Ke yena othe wawasela amanzi endiya kumpha wona mna soze anxanwe naphakade. Haleluya. Uyathetha ke ngobazalwane. uYesu uthi kule ntombazana ke yena othe wasela amanzi endiya kumpha wona mna soze anxanwe naphakade. Intombi ithe liqula lokhokho balo. Haleluya. uYakobi wayesela kulo nenzala yakhe nemfuyo yakhe. Kodwa yena uYesu uthi mna endiya kumpha wona umuntu amanzi soze aphinde anxanwe. Umsebenzi wakhe ngoaziveza uba ndingubani mna. Haleluya. Amanzi endiya kumnika wona aya kuba ngumthombo ompompoza kuye emnika ubomi obungenasiphelo. Amanzi endiya kumnika wona aya kuba ngumthombo ompompoza kuye emnika obona bomi bungenasiphelo. Emnika obona bomi bungenasiphelo. Haleluya. uYesu uthi amanzi awuthamnike wona yena umuntu. Haleluya. Awuba ngumthombo ompompoza
ungabi nasiphelo. Haleluya. Akana ukuphinde anxane kuba lo eliqula nina nizosela amanzi walo nizakuphinde inxane libuye kubo. Kodwa mina endinokumnika wona umuntu amanzi akana ukuphinde anxane. Haleluya. Lasiphinde sihle mama. Verse 15. Umfazi wathi kuye, Nkosi, nam ndiphe lo manzi ukuze ndingabi saphinda ndinxanwe, ndingezi nokuza kukha amanzi apha. Haleluya. Umfazi bazalwane uzicelela lamanzi uYesu athembisa ngawo. Sifanele sive lamanzi uYesu athembisa ngawo umuntu amnika wona angena uphinde anxane. Haleluya. Ngoba uthi lana waselapha equleni nizawuphinde ninxane nibuye. Kodwa la ndinawupha wona mina awunawuphinde unxane. Intombazana iyazicelela ngoku. Haleluya. Ithi ndiphe lamanzi uthembisa ngawo. Haleluya. Fanele singalibali kuba uYesu ungulizwi. Haleluya. Wayeselekho. Haleluya. Ekunye noThixo. Haleluya. EnguThixo. Wasithembisa bazalwana. Haleluya. Wathi abamkholelwayo. Haleluya. Bangabantwana bakaThixo. Haleluya. Uyaziveza bandinjani ngoba ufuna umuntu uthi mina ndingumoya. Mawundinqula unyanisekile. Ndinqule unyanisekile ngoba ndingumoya. Haleluya. uYesu yavela ke bazalwane. Uyaziveza ukuthi ndinjani na ke ngodisebenza njani mina kuba ebehamba eshumayela kodwa wafika kwelaqula afike kulo. Haleluya. Wadibana nale wafika le ntombazi selepha ifike selepha. Haleluya. Hayi ifike selepha elindini. Haleluya. Ucelela amanzi. Haleluya. Intombazana kuyivesi ezingemva yathi asinakudlelwana. Haleluya. Kodwa uYesu akagcina lonto. Haleluya. Wafuna ukubonakalisa ukuthi njembe wena ungafuna ukundipha lamanzi ekwaliqula uthi liqula elalisetshenziswa ngokhokho bakho uYakobo nemfuyo yakhe yayiselapha. Mina amanzi endingakunika wona. Haleluya. Akuna ukuphinde unxane. Haleluya. Ngoku intombazana ivezi indaba zithethwa uYesu oziveza uba ndingulo muntu mina. Amanzi waselileyo kum awuna ukuphinde unxane. Intombazana iyacela. Haleluya. Bazalwane xa ngaba ungasindiswanga. Haleluya. Uyazikhethela indlela ofanele uba uyithathe. Haleluya. Ngokubona wena imeko ukuthi Thixo ndicela undisondeze kuwe. Ubonakala njalo lapha le ntombazana ngoku iyazikhethela. Ngoba uthi uYesu amanzi endawunika wona mina awunokuphinda unxane. Ngoku uyadecide intombazana. Ithi ndicela undiphe lamanzi. Othi wena umuntu omnike wona akanaphinda anxane. Haleluya. Cela sihle mama. Verse 16. Wathi kuye, hamba uye kubiza indoda yakho nize apha. Haleluya. Inkosi mama. uYesu apha uthi hamba uyobiza indoda yakho ize apha. Haleluya. Sikhumbule ke bazalwane uba uYesu zonke izinto ezilapha emhlabeni. Haleluya. Zidalwe ngaye. Ezwini lakhe uthi uyasazi. Haleluya. Wazi konke ngathi. Fanele singayilibala le ngoba ngoku uza apha nesicelo sithi hamba ubiza indoda yakho. Uthi ndithi mayize apha. Kodwa uYesu ke uyasazi sonke, wazi konke ngathi nengcinga zethu nenani lelimi zethu. Uyayazi yonke le iqhubeka apha uYesu. Ufuna ukuzibonakalisa uba ndingumuntu onjani mina. Haleluya. Uyazi ufuna ukuziveza kule ntombi. Yiyo ngoku efuna yena uba ifumane lamanzi anguye. Haleluya. Waphendula umfazi wathi, andinandoda. uYesu wathi kuye, unyanisile ukuthi akunandoda, kuba unamadoda 5, nale unayo ngoku asiyo yakho. Haleluya. Waphendula umfazi wathi andinandoda. Haleluya. uYesu wathi kuye unyanisile ukuthi awunandoda. Haleluya. Sikhumbule bazalwane ukuba lo muntu sithetha ngayapho nguYesu. uYesu owazi konke ngathi. Le ntombazana ithi ayinandoda uyayazi uba ayinandoda nyani. Uthi nala 5 nawo ayingowakho. Apha sithetha ngomuntu owazi thina ubuthina bethu.
Ilento fanele abazalwane xa abasithandaze singajongi umuntu sithi sithandazele thina uThixo uyasazi. Xa uthandaza wenzela wena uThixo uyasixelela uba uba nezinto azifuna nendazi uba ndandihle ndikhona. NdinguThixo ndinguye noThixo. Haleluya. Konke okhoyo emhlabeni kubekho ngam. Haleluya. Indlela aziveza ngayo uThixo. Uthi ke ngoku le nto nala madoda unawo ayingowakho. Haleluya. Ngoba uthi akanandoda le nto. Haleluya. Amandla kaThixo uzibonakalisa umsebenzi wakhe. Haleluya. Verse 19. Umfazi lowo ke wathi kuye, Nkosi, ndiyabona okokuba wena ungumshumayeli. Haleluya. Okhokho bethu thina maSamariya babenqula uThixo kule ntaba. Ke nina maJuda nithi iseJerusalem indawo apho abantu bamelwe kukumnqula khona uThixo. Haleluya. uYesu wathi kuye, ndiyakuxelela liyeza ixesha ekothi ngalo ningabi samnqula ubawo kule ntaba okanye eJerusalema. Nina namaSamariya ninqula eningakwaziyo, thina maJuda sinqule sikwaziyo, kuba kakade kukwaJuda apho usindiso luphuma khona. Haleluya. Kodwa kuza ixesha kwaye selikho abaya kuthi ngalo abanquli benene bamnqule ngomoya benyanisile ubawo ukuba ubawo ufuna abantu abamkhonza ngolo hlobo. Haleluya. Haleluya. Uyaphinda Yesu bazalwane. Haleluya. Uthi kodwa kuza ixesha kwaye selikho abaya kuthi ngalo abanquli benene bamnqule ngomoya benyanisekile ubawo kuba ubawo ufuna abantu abamkhoza ngolo hlobo. Utshilo ngaphambili wathi xa linqula ngumoya, xa linqula ndinquleni linyanisekile. Haleluya. Usaphinda uthi liseza elo xesha apho kuza ixesha kwaye selikho abaya kuthi ngalo abanquli benene. Haleluya. Bamnqule ngomoya benyanisekile ubawo kuba ubawo ufuna abantu abamnqula ngolo hlobo. Haleluya. Lokunyaniseka. Haleluya. Jabulela ukufunda kwelizwi namhlanje. Kodwa ngaphinde qhubele kumama kancane senizakuba lingakixesha. Haleluya. Verse 24. Ngoba kukhona xolo mama ngoba kukhona apho ndifuna sifike khona. Ngoba le ntombazana uYesu uthe mayiyobiza indoda. Ndifuna nje sizawuyeka kulaa ndawo ndifuna wonke umuntu ayazi uba uYesu usebenza njani. Ngoba apha uchaza indaba zentombazana uthi nala madoda nawo amahlanu ayingowakho. Uthi nala manzi endakupha wona mina soze uphinde inqala. Uthi othe wasela kula manzi yena uzaphinda inqala abuye azosela. Kodwa uYesu ikhona into azawuhamba kule ndawo ibonakele ngayo. Haleluya. Le ndifuna ndiyeke sesiyivile. Haleluya. Verse 25. Lo mfazi wathi kuye, ndiyazi ukuba uMesiya ekuthiwa nguKristu uyeza. Wothi ke akufika asixelele konke. uYesu wathi kuye, nguye kanye lo uthetha nawe. Kwathi ngelo xesha bafika abafundi bakaYesu bamangaliswa kukuba ethetha nomuntu obhinqileyo. Noko akubanga khona mnye owathi ufuna ntoni na kuye okanye owathi kutheni na ukuba uthethe naye. Haleluya. Haleluya. Lo mfazi wathi kuye, ndiyazi ukuba uMesiya ekuthiwa nguKristu uyeza. Wothi ke akufika asixelele konke. Haleluya. Lo mfazi uthi kuYesu uyayazi ukuba kukhona uMesiya. Haleluya. Ekuthiwa nguKristu uyeza. Wothi ke akufika asixelele konke. Le ntombi lo mfazi uthetha noMesiya uqobo. Haleluya. Kodwa akayazi yena ukuba kule ndawo asekethetha kuyo sekethetha nalo muntu okuthiwa uyeza. Haleluya. Oyothi abaxelele konke. uYesu uphendula intombazana uthi nguye kanye lo uthetha nawe. Haleluya. Le nto ithetha ukuthi bavile ngoYesu ukuthi ukhona uYesu ophilisayo. Haleluya. Ukhona uYesu oncedayo. Haleluya. Kodwa intombazana ayimazanga uYesu. Apho ndiza khona abazalwane zawule ukuthi iYesu ndizawushokathela abazalwane ilizwi. Intombazana ihambile abazalwane.
Singabe sesifunda nje ngokuphela. Umfazi lo ke wayishiya ingqayi yakhe waya edolophini wathi ebantwini yizani nibone nanku umuntu ondixelela zonke izinto endakha ndazenza akangebi uKristu na. Haleluya. Izani nibone nanku umuntu endixelela zonke izinto endakhe ndazenza ayingabi uKristu na. Lentombi inalo ufifi lokuthi uYesu uyeza Mesiya. Haleluya. Oza ukusixelela izinto. Haleluya. Kodwa yazi bithetha naye. Ngoku benexelela ukuthi nalamadoda amahlanu nawo ayingowakho. Iyesixekweni intombazana iyobiza abantu ukuthi zani ibone nanku umuntu angixelela indaba endake ndazenza. Haleluya. Siyabulela ukufunda kwelizwi ngaligama leNkosi Yesu Kristu. Okubalulekileyo kubazana ukuthi le ntombazana nayo yamlandela. Haleluya. Yatshintsha yakholelwa kuYesu Kristu. Ngoba uYesu uthe xa ndithe ndakunika amanzi ndimnike wona mna awunakuphinde unqabe. Nayo le ntombazana iphethe ekugqibeleni imlandele uYesu Kristu ngendlela yemimangaliso ngendlela athethe ngayo kuyo. Haleluya. Yabulela ke bazalwane ngifuna kwelizwi ngaligama laYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Oh, amandla obuhlala kuyo Jesu. Ayishaywe Jesu Kristu. Hallelujah. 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 Siyabulela tata kakhulu. Yesu limandla. Holy Spirit. Ngicela tata uzosibulisa. Hallelujah. Amen. Cela uphakame uzosibulisa. Siyahlabela mhlawumbe. Indwendo ziyathimba sana. Kanenze njalo hlaze ukuthi mtheni. Nibonge izithunywa zezulu. Sibheke umthandazo. Sawuthandaza. Sawuthandaza. Siyabonga ukuqala. Hallelujah. Shayo utafiti zangu sasa. Church namhlanje abe nkonzo ngathi kabukhabe namhlanje bendizomvakashela ngezolo ngathi aya nokushika kubukhabe ndabona la mandvuthulule nokho mhlawumbe umama uthi ukutshintsha andikasindiswa ke mina ngifuna ukuthi andisindiswa kodwa andikasindiswa kodwa ke ngiyamazi ukuthi uThixo khona mina ngiyabulela ke ngokuba lapha namhlanje ndihlala enyanga sebenzisa church omhlolo nabuye Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga ukuthi nomama church esithi masenkonzweni akaqhaqhazi ngoba akayazi into mhlambe nobuyibekele uThixo kule ndawo uthomba kuyo. Bayibonga igama leNkosi. Siyabuyela Tata Sibuye Nkosi kusikelele Tata uzibuyele emsebenzini we-night shift. Ungazange ulale obuhleli ubusuku bonke. Kodwa uThixo akusebenzise ngohlobo. Hallelujah. Siyahamba siyagodula abantwana bakaThixo. Masibuyele ekhaya ngelizwi. Ndakunikeza amanzi. Othi wakuwafumana ungaphindi ube nonxano. Unxano lwakho ntombazana ludiphu kakhulu. Uyanxano kwale nto ubufundisa amadodana unxano
lwakho ludiphu. Kodwa uma ndingakunikeza la amanzi azawudiphu. Akhona amanzi endingakunikeza wona isimo sakho sitshintshe. Kuthani ndinje udinga amanzi? Yedudukene nam. Khona amanzi endingakunikeza wona. Abantu baxakana nabo sebesemitshatweni. Abantu baxakana nabo bathi intombi iphumele efestini. Zibethe ngemvubu. Kodwa phinde ziphumele efestini. Zixakene nazo. Kodwa lithi izwi lenkosi namhlanje. Akhona amanzi endingathi ndingakunikeza wona. Kuphela unqando. Yini bantwana bakaThixo? Ivakalisele lingamahlazo linje. Bayanqanda bazalwane. Ngoba abangeniwe kahle kahle. Nabashumayelayo. Bashumayela benjalo. Taniswele izwi lenkosi. Nawushumayela kanjani? Ningashuyazi. Unikeza amanzi. Ungafumana namanzi. Kawudiphe unqano manje. Isimo sakho sizoba selayini. Isidima sakho sizawubuya. Yabona le verse inamandla kakhulu. Lithi izwi lenkosi lentombazana yashipha. Yabaleka yangena ecaweni. Yathi izani. Izani. Khona uthethele into ezake zasetha. Ngoba isazela sayo sivuke sabasitsha. Ngoba isazela sifile apha kumntu. Kodwa kwakufika namanzi. Kuvuka ukoyika. Noma uzoma ngaphambili ube novalo bakhosi yami. Andenzanga kakuhle. Ngoba ufikele namanzi. Siyagoduka abantwana bakaThixo. Unqalo lungaka endinalo. Luvela. Jesu wathatha umthwalo wasatha. Ndifuna sisibuke ukwenza le nkonzo nawe manje. Haleluya. Ndifuna ukwenza le nto uThixo kanti mandiyenze. Haleluya. Usefikile Jesu wathatha umthwalo usatha.
uchaphazela indaba enzima ngoba beshumayela uba ukwarayo uchaphazela indaba enzima uba usoye uchaphazela indaba enzima uba uba uthi uyabona xa umzalwane uyahlala awuhambi ukushize ufihla izinto yabheja ngathi Thixo akakho umzalwane ozokumphathize ngamahlala kade ndimsemanzini because sizaba neziphoho ezizokuya emanzini zihambe ziye kuma-boyfriend because bafihla izinto yabhaptiza mna ngonyaka ethile waphuma emanzini wayekwenkweni yakhe then uyabona apha dake ndikufake emanzini lithi izwi lenkosi lithetha bathi bawamkela uYesu bazicela into abazenzileyo abaxolinisa abangobasuke bavuthe bewulandwe pha ulandwe khona siyawufunga izono siyawufunga izono zilahlwe ngempela siyo kanti apha ngeke nikusemanzini ungafumanga izono ngoba sizaba nezibhoho zabazalwane ezizabuya zithela umoya ombi kwabanye abazalwane zifane nengoma esuke yazi ingoma seziyona ethi bayaye emanzini babuye benjalo bayohlamba insini ahlamba uxela into osenzileyo cela uphakame sisibongoza abadadewethu uliswa into yodwa umazi wakho mntana sekhaya uthi insindiso yami ngiyibona bathi ndijoge kasisibusi ndifuna lento kasisibusi banqabile abanjalo ngoba abantu abanjalo babona abayekho kunaleve basuke banemona bazonde lo usithaya phambili lo mntwana uthi uYesu uyedwa uthi abantu ababhekiswa kweni kodwa bangani wewe bathi ndiyayifuna la nto kuyo uzangalomasi alibonke igama lenkosi ndicela mama uthethe umabika wakhe ndithetha mazwi athethiwe yalandeliswa abazalwane uJesu asomntu uyabona bona abantu bantwana bakaThixo Holy Spirit abawa ulusuka uyajoyina inkawe ujoyina inkawe kwamkela uYesu dariswane ngededekala abantu banamhlanje because bona bajoyina inkawe kodwa sifuna abantu ozodidela udzakama endleleni ndishayekile phana phaya basi ndilungile ajoyina inkawe apha mani khona inkawe zininzi ezinkulu zinabantu abaninzi ababheke esokweni onaphile senza into enjalo cela ibandla lime ngezinto